Dalam pengajian online dia ragato dalam pengajian telepon yang lain sekali di bidang agama dan istilah agama kita oleh jodoh lahirkan adolah di dalamnya ayo tanah kita Tara bagi tiko SMP huruf tadinya mati mulola para tamu muda dia banana kedua fiil amar dia tadi simdamir baitu pulau la dolai mujina bagi simdamir itu dia pada baitu pulau sangat kabana ikut tasarifnya kabana ikut tasarifnya mana yang itu Nabi Allah Nabi Allah Rabbi Nabi Muhammad Panggil kita ada sahabat
salam saudara. Wassalamualaikum warahmatullahi Jo kalau kita mengaji hakikat nyawa jo tubuh alanya to sakabe. Jangan disangkut dua alamat disangkut dua lanya tu sase. Janganlah kita kebaca bodoh. Ayo orang mendengar semuanya ingin alim ulama banyak nak kiamat. Janganlah kita kebaca bodoh. Umbang je kalapu mana nak tua. Anak je bapu mana nak muda. Ai kota ada anak bapa tiada zat jo sifat nama kakinya. Ay Allah ya Muhammad. Dari mana kuinya, di mana mana tampaknya tu. Di mana bana tapi nyatonya kau balon tarang di hati kita Jalan sama kawat marimbo. Takkan mungkin dia akan melawan buaya. Takkan mungkin tumbuhan dua di kudo. ada puraso dengan pareso, ada puraso dengan marasoi, bagaimana pulo lilinjo api. Bapu banang sipai mani koyo jurang sipai nak kawi koyo mati sebelum mati tentukan jalan ke kita lalui. Oi jalekan gunung angai kan kita daki tentukan lurah kan kita turuni. Kubala kulit supaya nak dapat bio nak kali. Oi Allah lah dua-dua dia rasa kursi di kapal jantua Muhammad Badiri Di pangkalan tuang sabuku dalam mati. Sutu pulau Abu Jaya Badiri. Baparang ni Muhammad tak panaru habis. kau kalah Muhammad di paparangan tadi nagari makan lah dimakan api. Kau mana Muhammad Anggota na suci. Suci anggota semua sekali. Masuk sarugo kampung narami orang ini. Itulah naknya. Iya begitu landanya. Masuk sarugo
Ya Mulai Ya mulai Al-Adina tentu Ola nila mano sungai yo Innilala Allah Allah Oleh taban nama tantu la di manolo Iyo wajali nanajan tanna jalliba Atino Dengan itu jangan dari kami Jika sidang pengajian olah dia rakato Oleh petiang lai sekali Oleh agama ada istilah Oleh sekolah jota gahladekan adolah di dalamnya Ayo tak kita Laparakan oleh nyawa Oleh kaji di baju Hai oi saudara Hai karib dan kanduang Perkara nyawa Lai taruh disambung Keputusan para supaya nak jazan nak jangan kaji oh dikaja tak dapat dikandung lebah cicira lain air dicawan kita curahkan oi aro di buruan tarabang di hutan punai di tangan lagi itulah pegang bak itulah misal lain kajian kaja oh indahlah keputusan karena begitu pikir olehmu semua surana tentu iyo mana harapan dengan masamu oleh pakad harapan dengan harapahu seolah mengenal le pahamnya wadis itulah lelo kerana begitu janganlah lupa tuntuilah kaji bila tadi nanya tu la ilaha illallah kalau dibaca janganlah lupa ya kulimahlah kalau
tak peduli le cuma tu ini tak ada pedidana jotan lima ini melayangkan suci sungguh terjadi bernama Muhammad zahir batini bernama Muhammad lai zahir batini ayan sabita la iya dicari la dengan alimu la jamato hati hati acu acu la kulima ilah ala iyo jur'am ne namudi gago la sabana nyo diri la itu ay padu hati kan diri nan dila ay wabakuni pada pikiran damata gusaliran damata basa malekanyo te tabla de gonda mata paja bukan inyo ola bukan nyomino Lojo jago lalabi kato jangan supaya nanya to tan si jujuran ay kapalo guru lai kaji ulangan lagi kaji bana osa dalam lakasano pulangnya lai api ko pada kasano pulangnya lai sagalo alam karena Allahu hendaklah ingin yaitu bernama Wasyujud Muhammad Mafaham sama tu nalago kurang ingin tanyakan misal sewaktu ibarat sabu ajar milai sabu ajar milai andalah pegang oh sarang cara milai kalau biar kajian lai misalnya darang ayat sabita lacak minan licin bayang-bayang aduh lagi dalam iyo den jujur mohar online namonyo kodi mereka putusan lainnya paham putusan lainnya paham nanjo kalau lai masa alamat lada satu solat lagi angin bagi yuk para hubatullah lagi hambuan lada sahambuan nalai sarlahi mausudah lai wahai lada sahabat lada bidolah nana sudaro la soal pengajian sakian dibaca sakian nanda ulu dari lai cahaya lada berapi lada lai tua laga jangan nyo depa isinya kanda de yang kula baik koto nanjo lada nyo siril malina basta lai galanyo de nalai kini nan ba itulah eba ananiyo nalai karanca nan ba ananiyo elai kasiro
yo le palito. Iyo malam yo de jangan iyo mahabi de palito. Ade nale siang ade na jangan menghabiskan yo de tanago. Iyo siang ade yo jangan iyo mahabi de tanago. Kini ba manayo le karaja. Iyo de kasero. Iyo le kasana. Iyo kasabili dalam nado. Iyo le kasaju alai di dalam de kiro-kiro. Iyo tentu ada nyotu kuat iyo sarato yo de tambano. Kotu kuanami yo ela jo tambah paragihan dengan kaperai sajo. Tapi jo irama de nyo aku iyo kan iyo kan kita cubo. Yo irama yo dengan mano nana bil yo ede nyobao. Iyo alio de irama iyo ela banyak de nan lupo. Ade nana yang nantakan sajo ede nale akan de kita baho. Iyo ede jo dan jelai padang pasir iyo lekana jadi juo. Yo pada pasir yo le nana mano. Iyo ela kita cubo. Kerana dengan padang pasir. Ayo de macamnya. Ado dengan pasir lamo, ado de pasir lo barunya. Oi padang de pasir lama do baru amodan kudo. Ade nalayo naladani kaya barang sado iyo ade takaho. Oi oleh bunyinya. Dari kaminan badu. Ai anak ayam le turun 10 matilah satu tinggal 9. Matilah satu tinggal 9. Putus di dalam tubuh, tangan melipet di atas badan. Kinilah ayam tinggal 9. Kau mati satu lah tinggal 8. Mati satu tinggal 8. Lai tangan orang lipet nenek di atas badan. Ayo orang capiakan lah si kain kapan. Hanya toleh tinggal 9. Kau mati satu tinggal 8. Lai kuingino ayam lai tinggal 8. Oh kau mati satu lai tinggal 7. Ada rambungku ledo kain kapan. Sudahnya itu orang anak kubur. Sudah itu orang antara kakubur. Lai ayam Lai tinggal 7. kau mati satu tinggal 6. Lai badanlah maswa, lai dalam kubur. Oh di dalam kubur bakalam nyokalah. Ayam turun 6. Kau mati satu tinggal 5. Di dalam kubur lai bakalam kalam. Mungkar dan nangir lai datang badannya. Dan nanti datang badannya. Dekininya ayam tinggalan 5. Kau mati satu tinggal ampe. Lamun kana nangkir datang badannya. Oh hidup di dunia ne tolai solat. Inilah nyato tinggal ampe. Kau mati satu tinggal 3. Desa panjang tanyo konda oi tak jawe. Oh mati balam di dalam aku. Hai mati dalam bika dalam neraka. Lagi ini ayam la tinggal
kamu kaki ampe batan bapuluh kaki ampe leban tua cintaku lagi ramal padang pasir nan baitulah kalian benyo Subhanallah Maha Suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Subhanallah Maha Suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Allahu Akbar Allah Maha Besar Allahu Akbar Allah Maha Besar kepada Allah lah kami meminta kepada Allah kami meminta kepada Allah kami berserah kepada Allah la syarikalah tiada sekutu bagi Allah tiada sekutu bagi Allah Subhanallah la maha suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Subhanallah maha suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Allahu Akbar Allah Maha Besar Allahu Akbar Allah Maha Besar kepada Allah lah kami berserah kepada Allah kami meminta kepada Allah lah kami memuja kepada Allah kami berserah kepada Allah kami berserah la syarikalah tiada sekutu bagi Allah La syarikalah tiada sekutu bagi Allah irama padang pasir lerba itu nan ladiyo dari kami lebaru le ala babari di muka basamu Allah kemari kanda gula baitako itulah malaka elonyo baru bangari lalari jua Lala malang sekarang aku baramui angin dari lamuaro bagi coporang di dalam rimbo di dalam rimbo kini baitulah malaka elonyo Baru kemari nalari jua Ondalari malam sekarang nengko paniklah kadang lati bo Ikaw po siyang nanditaw baselo Kaya kami di kandalan ka na pulo Mga sampung sa suday ko lagi arabana lagu na naseo Iyaraman na jolago nagsero jola gula mo kula bai kola dio kami batu ampia pandai pulo Ano nyo kami baru mencoba Diaraban na sekarang nengko lagu na surau ikola dio Surah iko na diyo Jona usara biyari pulo Usara bimari pulo Adopun pigi lakara pagi tiko Isi
Bila kapan itu pulau Sangat kabana ikut tasarifnya Kabana ikut tasarifnya Onde simda mirapa mulol para kamu Jika bunyinya jika mi berdua Simakan bana sekarang nangko Iko bunyinya di kami dapat dua Dan kabana sekarang nangko bunyinya di kami berdua Mulo para kamu Iya mau bilangan kedua Iya aku bila nak katiku Agama antum nilai bilangan katigo Anti atuma antun na bilangan kaapeno Anak nanuto Oy bila nak kalimu Ay piil madi bagaimana pula Akan ditasrifkan dan akan tasarifnya Jangan bana oi lah kocok itu Yaitu si cendu dua di mongko lai Yang ku ambo manundo Fa'ala falu mulu pada kamu Di banan barang satu takau Ojo alu barang pulo Nena kami baca nanda pesajo Anta katakan lada angka kana tidur Lepa MRT iyo oleno Demar kuai sinyo Ado tujuannya Isinyo adole tujuanyo Pertama paen oleh ojonya Kona Ifaele itulah dia Akan diobanan lada ayo latinyo Mata daba Oye ba ala baramulo Abang tada kalai ampenyo Onde kabaramu tada Daya pola ojonya Abang tada itulah populo Ba ala baramulo Dan itulah dekatonya Oi singkana balak itulah pulo Kabarakanna oi salanjinyo Itulah bana onde martua isinyo Itu benar mertua isinyo Olah jadi rasanya dari kami dah berdua Benar dunia bilangan pertama Oh cahaya berapi dan maai bilang
di tepi jalan Laput ya uban di kapal Bagoy sumayang sangai panyagan no